Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. လောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဃာတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုန်ဖန် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ကိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစဲမည်ဖြစ်ပါ၍၊ လောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဃာတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုန်ဖန် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လက်သန့်ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Sahetuko dhammo sahetukassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Sahetukakhandhā, sahetukānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Sahetukakhandhā, ahetukānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa upanissayapaccayenā paccayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Sahetukakhandhā, vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikassa dukkhassa mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, utupayojanam, senāsanaṃ, kāyikassa dukkhassa, kāyikassa dukkhassa mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Moho kāyikassa dukkhassa, kāyikassa dukkhassa mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utupayojanam, senāsanaṃ, moho ca, kāyikassa dukkhassa, kāyikassa dukkhassa mohassa ca upanissayapaccayenā paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, upanissayadhānaṃ, tīti saṅghaṃ vindati. kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ, tiṇṇannamānaṃ mohaṃ upanissāya dānaṃ dīti saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ moho ca saddhāya paññāya rāgassa patthanāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ moho ca vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā sahetukassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ ca moho ca sahetukānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā ahetukassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhānaṃ ca moho ca ahetukānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhānaṃ ca moho ca vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatā khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ vuḍḍhū aniccā, taṃ domanassaṃ uppajjati, kusalākusale niruddhi, ahetuko vipāko, tadārammaṇassa uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātaṃ. Vatthu ahetukānaṃ khandhānaṃ mohassa ca purejātapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ vuḍḍhū aniccā, taṃ domanassaṃ uppajjati, kusalākusale niruddhi, sahetuko vipāko, tadārammaṇassa uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ, vatthusahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ vuḍḍhuṃ ārabbha vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatā khandhānaṃ mohassa ca purejātapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pisācāta ahetuka khandhasammosā. Purisātattha imattha kāyattha pisācātapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā. Ahetukattha dhammattha pisācātapaccayena paccayo. Pisācātavicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhasammosā. Purisātattha imattha kāyattha pisācātapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha āsevanapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātasahetukā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Nānākhaṇikā sahetukā cetanā vipākānaṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo ahetukattha dhammattha kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātasahetukā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Nānākhaṇikā sahetukā cetanā vipākānaṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ ekadatthā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha ca ahetukattha ca dhammattha kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātasahetukā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā sahetukā cetanā vipākānaṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ ekadatthā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukattha dhammattha kammapaccayena paccayo. Ahetukā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha vipākapaccayena paccayo. Vipāko sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo ahetukattha dhammattha vipākapaccayena paccayo. Vipākasahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo sahetukattha ca ahetukattha ca dhammattha vipākapaccayena paccayo. Vipāko sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe. Ahetuko dhammo ahetukattha dhammattha vipākapaccayena paccayo. Vipāko ahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe. Khandhavatthu ca vipākapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha āhārapaccayena paccayo. Tīṇi. Ahetuko dhammo ahetukattha dhammattha āhārapaccayena paccayo. Ahetukā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Paṭisandhikkhaṇe. Kabaḷīkaro āhāro imattha kāyattha āhārapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha indriyapaccayena paccayo. Tīṇi. Ahetuko dhammo ahetukattha dhammattha indriyapaccayena paccayo. Ahetukā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Paṭisandhikkhaṇe. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ekadatthā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukattha dhammattha jhānapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukattā dhammattā jhānapaccayena paccayo. Ahetukāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ paṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo sahetukattā dhammattā maggapaccayena paccayo tīṇi. Sahetuko dhammo sahetukattā dhammattā sampayuttapaccayena paccayo. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, mātāpitugurusattha dhammadesakā ca dāyakā, ime te ca mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစမတင်သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှားအပ် မကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်သောင်ခြေကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန်ကျိုးကြောင်းပြသ ဆုံးမပဲ့ပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင် အရဟံတတဆူ မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားရှင်နှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ်၊ ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ်၊ အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုန့်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် မသိ၍ဖြစ်စေ၊ တွေဝေမိန်းမော၍ဖြစ်စေ၊ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ၊ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တပါးပါးသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ငြားအံၤ၊ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင်၊ ထိုခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ အားလုံးသောနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ချစ်ခင်စရာသော နတ်ဗြဟ္မာတို့၏အမျိုးအနွယ်အမည်တို့ကို ထုတ်ဖော်၍ဟောကြားတော်မူရာဖြစ်သော ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝစေနိုင်သော မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲဆဲပါမယ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadavoci: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Citavākīlaṃ citvā palighaṃ indakhīlaṃ uvaja maṇisaṃ, tisaranī suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Sahassaṃ atha tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Sabbe devakāyā iddhimanto, jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Ete mahārājāno puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Etasiññi ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavasantā nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitavā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitavā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati, khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Sabbe devatā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayassutta niṭṭhitaṃ.